Potong rambut di mana lo? Masih hidup nggak tukang pangkasnya? Gue bakal ngasih Mau deh. mereka minyak rambut. Ayo mau beli obat, yang mau beli obat. Anak pang ini. Panglawan atau apa? Ini mah anak pang ini, pangkalan ya. Pangkalan.